Salut à tous, c'est la deuxième partie de cette vidéo. Oh là là. Donc c'est la deuxième partie, vous savez pourquoi. Attendez, je vais aller fermer ma porte. Donc c'est la deuxième partie de cette vidéo parce que vous savez que la première partie c'était tous mes slimes plus un slime. Et là c'est la deuxième partie parce que vu que j'ai fait un slime, voilà. Donc voilà, bon là je suis en train de malaxer ce que j'ai sur les mains et après je vais malaxer le slime qui est dans le pot. Attendez, je vais essayer de mettre la caméra en hauteur. Attendez, hop. Putain, j'en mets de partout. Vous savez pourquoi j'en mets de partout? Parce que le slime, il se colle à ma tablette. Voilà. Oui, et bon. Et pour eux, ils savent toujours pas. Je fais des vidéos sur ma tablette. Voilà. En fait, moi, je dis que ma tablette, c'est une caméra. Mais bon, c'est pas une caméra. Hein, mais aussi. Ça. Voilà. On mélange bien. Alors, si je fais pas beaucoup de vidéos en ce moment, c'est parce que vu que c'est les vacances, moi j'en profite un peu. Donc voilà, vous voyez, je fais pas trop de vidéos et des fois je peux pas vous filmer. Du coup, c'est pour ça que je fais pas de vidéos parce que des fois je peux pas vous filmer. Donc là, on est l'après-midi. Hein. Je fais des vidéos l'après-midi. Voilà. Et là, je vais mélanger mon slime que j'ai fait parce que voilà, c'est bon. Il est tout dur. Ah, mais trop bien. Ah, mais ouais. Ah, mais il est trop bien. Ah, il est trop bien. Okay. Donc voilà le slime. Et voilà. Je vais essayer de le colorer après. Parce que j'ai tous mes slimes. Tous mes slimes, ils sont blancs. Vous voyez, là, j'ai 2 blancs. Et plus lui, ça va faire 3. Donc je vais essayer de le colorer. Un rouge ou un bleu, un truc comme ça. Ouais, mais je vais essayer parce que... Bon, déjà, pour l'instant, je peux pas le colorer. Putain, je vais le malaxer. C'est trop dur. Vous savez pourquoi c'est trop dur? Parce que en fait là je le malaxe bien parce que j'ai pas envie de lui mettre du Dark au sérum. Parce que vu qu'il me reste 3 pipettes, eh ben j'ai pas envie de le mettre. Oh non. Et du coup après j'aurai plus de Dark au sérum dans mes slime. Voilà. Bon là il y a du slime. Je vais vous présenter comme il est. Hein. Le voici. Presque plus de batterie sur ma tablette. Oui, mais je fais 2 vidéos là. Là pour l'instant j'en ai fait une de vidéo et puis c'est là ça va faire 2. Ici il me reste que 2% de batterie. Oh punaise. Je vais devoir recharger ma tablette. Hein. Donc si ça coupe pendant la vidéo, c'est pas de ma faute. Hein. C'est parce que j'ai plus de batterie. Donc c'est mieux là que j'aille colorer mon slime. Donc venez avec moi, on va aller chercher un truc pour le colorer. Désolée, c'est un peu de bruit. Hop là. On prend un truc. Hop là. Donc c'est bon, c'était vite fait. J'espère que ben voilà. Ça fait n'importe quoi quand même. Parce que là on fait du frais du rouge à lèvres rouge pour colorer mon slime. Oh mon slime est trop collant. Hop, là je récupère tous les bouts de slime. Et je vais me dépêcher de les récupérer parce que je vais plus avoir bientôt de batterie. En fait j'essaye de sourire à la caméra parce que voilà, hein, mais bon, en vrai j'ai pas envie de sourire parce que vu que j'ai plus de batterie, peut-être la vidéo va couper, donc voilà. Ça.
Regardez ce que j'ai fait. Voilà, j'ai mis du rouge. Oh non, putain, j'en ai mis sur la caméra. Enfin, sur ma tablette. Bien mélanger le slime. Il faut encore un peu le colorer. C'est pas assez là. J'ai un peu trop peur. Pour l'instant, ça fait ça. Hein. Voilà. Enfin, là, j'en ai rajouté, c'est pour ça que ça fait ça. Miam, miam. Pour l'instant, ça fait beau. Ça fait ça. Je sais pas si vous voyez, mais ça fait rose. Hein. En vrai, mais moi, vous le voyez. Je sais pas, dans toutes les vidéos, vous allez voir couleur que c'est pas vrai en fait. Là, il y a du rouge. J'espère que vous voyez à la caméra. Parce que moi, je vous vois du rouge. J'ai peur du coup. Et là, je vais rajouter beaucoup de rouge. Ça va marcher. Il faut bien mélanger. Pas le match ce soir. Pourquoi? Parce que moi, c'était sur Canal, mais en fait, c'est pas sur Canal. Ah bon, c'est sur quoi? Sur notre chaîne. Donc, il n'y a pas le match? Yes! Ouais, désolé. Putain, j'ai oublié. Non, en fait, désolé si j'ai parlé du match, parce que ce soir, il y a mes cousins qui devaient venir, enfin mon papy et mes cousins qui devaient venir pour qu'on regarde le match. Apparemment, c'est pas ce soir ou c'est pas sur cette chaîne, ou bref. Voilà, donc on s'en fout, hein, mais désolé, hein, s'il y a ma mère qui vient d'arriver, qui vient de débarquer, plein de vidéos. Non, mais toujours, c'est toujours comme ça, attendez, parce que là, je range parce qu'elle m'a amené mon support, là, vous savez, mon truc. Hop là, désolé, hein, voilà, apparemment, il y a... Enfin, oui, ce soir, il y a le match, mais enfin, je sais pas. En bref, je m'en fous parce que moi, ça m'intéresse pas du tout le match. Voilà, donc ça m'intéresse pas du tout. Donc, ben, c'est bien qu'il n'y a pas le match, hein, voilà. Ça m'intéresse pas. Dites dans les commentaires qui c'est qui aime le match. Moi, j'aime pas du tout le match. Enfin, moi, j'aime pas... Enfin, ouais, je suis obligée de regarder parce que voilà, mais ça m'intéresse pas le match. Avec Neymar, là, il s'est cassé la jambe. Enfin, je sais pas quoi, là. Enfin, de toute façon, je m'en fous qu'il se casse la jambe. En fait, c'était normalement... c'était le Paris Saint-Germain contre le Real. Un truc comme ça, ouais. Je sais pas, en fait. Parce que ma mère me dit, il n'y a pas de match. Donc, je sais pas, parce qu'elle veut débarquer, là. Je sais pas, moi, s'il y a le match ou pas. Laissez-moi dans les commentaires si eux qui savent s'il y a le match ce soir ou pas. Comme ça, je le dirai à mon père ou ma mère. Voilà, dites-moi dans les commentaires. Parce qu'il y en a, quand je dis dites-moi dans les commentaires quelque chose, eh bien, il n'y a personne qui écrit quelque chose. Donc, voilà. Alors, par contre, si je dis ça, il y a tout le monde qui va écrire, vous savez. C'est ça, en fait. Enfin, non. Mettez un commentaire. Enfin, bref, voilà. Putain. Oui, je rajoute du colorant jusqu'à ce que ça fasse un truc rouge. Ne me cassez pas la tête, hein, les abonnés. Hein. Oh. Pour l'instant, mais vous voyez rien, en fait. Moi, je vais mélanger ensemble. Par contre, là, je sais pas comment je vais faire pour mélanger. Donc, attendez. Je vais reposer. Oh putain, je vais salir la caméra. Enfin, je vais salir ma tablette. C'est mieux. Regardez, pour l'instant, il est rose, beau, rose. Mais moi, je veux qu'il soit rouge. Rouge, vous comprenez ou pas? Non, putain. Donc, c'est dans cette vidéo, c'est n'importe quoi, c'est parce que c'est n'importe quoi. Je regarde, c'est toujours... ça a pas coupé, ouais, parce que j'ai cru ça... Vu qu'il n'y avait plus de batterie, ça allait couper ou je sais pas trop quoi. Oh putain. Désolée si je dis des gros mots aussi. Hein. Là, j'ai mis plein de colorants. Regardez-moi ça.
Un jour, j'ai fait un meurtre, en fait. Hop là, hop là, hop là, hop là. Donc voilà. Hop là. Donc c'est mieux. Donc là, je pense qu'il est bien coloré. Donc j'espère que cette vidéo vous aura quand même plu. Donc voilà. Donc je vous dis à très bientôt. Bye.